Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dimas Pribadi Nugroho, NPI 1420000147, Prodi Teknik Mesin kelas C. Di sini saya akan menjelaskan EAS Fisika 2C. Soalnya yaitu sebuah proton 8 ditambah NPM saya itu 7 MeV atau energi kinetik, memasuki bidang 20 ditambah 7 dikali 10 pangkat 2 T yang seragam dalam bidang yang tegak lurus dengan bidang tersebut. Jelaskan jalurnya secara kuantitatif. Nah, di sini diketahui massa protonnya 1,67 dikali 10 pangkat min 27 kg. Muatan protonnya 1,6 kali 10 pangkat 9 min 19 C. EK nya 15. Ini 15 itu dari ini 8 ditambah 7, jadinya 15 MeV. B nya 27 kali 10 pangkat min 2 T. Ini yang ditanya jari-jari lintasan. Jawabannya R sama dengan M kali V per Q kali B. R sama dengan M akar 2 kali EK per M di per Q kali B. Terus R sama dengan akar 2 kali EK kali M per QB. Ini kita masukkan angka-angkanya. 2 kali 15 kali 10 pangkat 6 dikali 1 dikali 1,6 kali 10 pangkat 19 dikali 1,67 dikali 10 pangkat min 27. Ini 15 ini dari ini kali 10 pangkat 6, 1,6 kali 10 pangkat min 19. Itu ini muatan proton 1,67 kali 10 pangkat min 27. Itu ini massa protonnya di per 1,6 kali 10 pangkat 19. Ini 2 dikalikan 27 kali 10 pangkat 2. Ini B nya, hasilnya 2 kali hasil ini perhitungan ini tadi hasilnya 2 kali akar 2 kali 4.008 kali 10 min 39 per 4,32 kali 10 pangkat 20. Sini hasilnya perhitungan ini tadi 8016 dikali 10 min 39 per 4,32 dikali 10 pangkat 20 sama dengan akar 1,855 dikali 10 pangkat 19. Hasilnya 4,31 M. Sekian dari saya. Bila ada salah kata, saya ucapkan mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.